Lero tatiyeni tiphunzire njira ya mikozo yathu ndi matenda ake. Awa ndi makidini anu kapena kuti impsyo zanu. Mene mumuli masefa ambirimbiri omwe amasefa magazi kutulutsa zoyipa kuti tikazikodze. Zikasefeka zinthu zoyipa zija zimalowano m'machubu omwe amalumikiza impsyo zanu, chikhodzodzo chanu kapena kuti urinary bladder, mene mikozo yathu imasungidwira tisanakakodze. Tikafuna kukodza mikozo yathu ija imachoka mu chikhodzodzo ndi kudusa mu pipe ya mkodzo kutuluka panja. Zonsezi pa chizungu timazinena kuti urinary tract kapena kuti njira ya mkodzo. Imayambira ku impsyo mpaka na ku chubu cha mkodzo. Chubu cha mkodzo ndi chachifupi kwambiri makamaka mwa azimayi. Maso chinandikana ndi malo omwe timatulutsira chimbuzi. Choncho tizilombo tomwe timatsika limodzi ndi chimbuzi chathu timatha kuyenda kukalowa mu chubu ya mkodzo muja nkutipatsa matenda omwe timanena kuti UTI kapena kuti urinary tract infection, matenda a njira ya mkodzo. Zinthu zina zomwe zimapangisa kuti tikhale ndi matenda a njira imeneyi ndikugwira mkodzo wathu nthawi yayitali. Iyi ndi mangokodza kwathu kokha, kusamwa madzi okwanira, chitidwe wina ogonana, matenda a shuga, kukhala ndi pakati, kuchepa kwa chitetezo, maso mwa azibambo, kukula kwa prostate, zomwe tizakambe bwino tsiku lina. Mungadziwe bwanji kuti muli ndi matenda a njira ya mkodzo? Ngati mumamva kupweteka komanso kuotcha mukamakodza, so kumva kamodzi kuti ufuna ukodze koma ukapita kumene kuja ukangotulutsa kankozo kakang'ono chonchi. Mkodzo umathanso kutuluka onunkha komanso uwona umakhala wambuu kuti wathiramo kankaka, kachizungu amati cloudy. Ndipo matenda aja akakwera nkuyamba kukhuza machubu olumikizana ndi impsyo zija, impsyo zimene sana umatha kuyamba kukupweteka, umatha kuyamba kunjenjemera komanso umatha kuyamba kutentha thupi kapena kuti fever and chills. Ambiri kwa chaka chino nakhala ndi UTI. Tsiku limeneli kunanja bwinobwino ndimagwira ntchito zanga bwinobwino. Then nthawi yake ndinafuna kukodza. Ndadabwa kuti ndikukodza mkodzo uja ndamva kupweteka kuotcha komanso ndikukhala ngati ndikukodza malezala ngati kuti china chake chikundicheka. Ndadabwa kuti iyayi zimene sizanomo, koma nango zitaya ndati basi mwina ndikamodzi kukhala. Nango nditakhalakhala nazamvaso ngati ndifuna ndipite toilet. Nango ndadabwa kuti nango tikukodza mkodzo pang'ono osati ndi mmene ndimamverera mujayi. Pamene ndinazazindikira kuti khangati ndikuyamba kukhala ndi UTI. Nthawi zambiri UTI imafuna mankhwala ma antibiotics, koma ukakhala kuti wayizindikira msanga umatha kuchira ku nyumba. Ndiye ndinayamba kumwa madzi ngati kuti andituma, pakamwa panga sipamasosa madzi. Ndikumwa madzi ambiri chonchija ufunso ndikumakoza kwambiri ndikumakoza. Mikozo ija imapitirira kukhala yopweteka komanso ndikayiona imakhala yambuu komanso makhala ngati muli tizinthu m'mikodzo muja. Chifukwa zomwe zimachitika ndizokuti timabacteria tizilombo timene tikamanga msasa mu njira ya mkozo ija makhala ngati tikupanga inflammation imene muja kapena kuti kusupula chubu cha mkozo muja. Ndiye mikozo ndi ya acid komanso ndi ya mchere. Ndiye ikamadusa chubu chosupuka chija imakhala ngati ikukanda chilonda. Komanso mu mkozo mwathu muja mumakhala tima crystals timiyala ting'ono nthawi zambiri. Nthawi zambiri timene timatikodza bwinobwino, koma tikakhalanso ndi UTI timakanda mu chubu chosupukachi timapweteka chinkana ndimamva ngati ndikukoza malezala kuti china chake chikundicheka mmene muja. Ndamwa madzi back to back kwa pafupifupi 4 hours. Ine ndimadzuka ndili bwino, sindimamvaso china chilichonse. Anthu ena amanenanso kuti kumwa madzi a soda kwacho kuti soda uja amazizirisa acid ali mu mkozo mwathu uja, ndio kamakodza sumvaso kupweteka kwambiri. Ine ndinachira osapita ku chipatala osamwa mankhwala, koma ngati mwakhala ku nyumba ndipo simukumva kusintha ndikofunikira kwambiri kuti mupite ku chipatala akakupaseni ma antibiotic. Chifukwa mmene ndanenera infection ija imakhala ikukwera, simukufuna kuti matenda amenewa afike mpaka na ku impsyo zanu. Pali njira zosiyanasiyana zomwe anthu amanena zomwe tingapewere matenda a njira ya mkozo zimenezi, koma pali madebate akulu kapena kuti mtsutso waukulu pa zinthu zomwe tingachite kupewa matenda amenewa. Ena amati kumwa madzi kwambiri, ena amati kupuputa bwino tikamatulutsa chimbuzi maka azimayi, ena amati mukamaliza kukhala limodzi amayi ndi abambo aliyense akuyenera kukakodza mu nthawi yake. Mukamva kuti mufuna mukakodze kakodzere mtunyi. Pofunikira kudziwa kuti pomwe anthu ambiri amatha kuchira msanga ingakhala opanda ma antibiotics, anthu ena amatha kukhala ndi UTI ya mgonagona kapena kuti matenda a njira ya mkodzo angonagona, kapena kuti recurrent obwera pafupi. Ngati zili choncho mukuyenera kukambirana ndi adokotala anu. Choncho mutha kukhala kuti simukuyanjana ndi mankhwala ena ndi ena amene amakupatsani. Ndi adokotala anu amafunika akaupime mkozo wanu uja kuti akadziwe kuti ndi mankhwala ati amene angakuyanjeni inuyo pa zinthu zina zomwe angathe kuchita.
Ndikhulupirira kuti mwaphunzira zinthu ziwiri zitatu za ma UTI kapena kuti matenda a njira ya mkodzo wanu. Musaiwala kuwagayira anzanu, kuyika mafunso ndi ndemanga zanu kuti tiphunzire limodzi mwakoma nonse.